Pagée 2T, bajée 2T, 42 lagi. Kebudayaan kita, yaitu di bahagian koyok nyoe, berbungkus tumbak di antara koyok nyoe ni gok, berkata-katakan dalam perayaan kita Maal Hijrah, dikatakan satu. 5T sahaja kita nak, dia 5T benar. Dua. Nak galak belah-belah. Manakala kita kumpul nyoe tu kita gi belah-belah. Tiga. Dimulakan koyok nyoe. Nyang gadoh. Nyang gadoh bajak aja. Nyang gadoh. Koko dok koyok. Koko dok kuku. Yang ada tak terang bermula daripada bajak aja. Nyang nyoe gadoh saudara kita, saudara kita pun gadoh. Patut kita bajak ke berdarah siap lah. Nyang gadoh koko dok koyok dicuci. Patu nyang keudua tok tidak ke kuku nyoe pula. Saudara kita budaya dulu. Dia tak pandai, tak ada program, dia api mapuh, dia nak buku program, program yang kau lagi dah, sikit nak kita tak ada. Dia api mapuh, dia apa-apa kagak lagi. Kita nak buku nyoe lagu mana lagi dah. Tak lah, tak bukan kita nak belajar, adik-adik kita ambil budaya ni, di sampai lup lah kita. Inilah satu perkara yang kita dikatakan buku nyoe. Dan juga raya kita, kita akan berbungkus tumbak. Dalam raya kita, raya haji dan juga raya Aidil Fitri, kita akan berkumpul nyoe. Sudah kumpul nyoe, Pak, jangan gaduh. Jangan gaduh wangi. Jangan gaduh wangi. Kumpul nyoe. Jangan gaduh. Koko dok kuku, koko dok weh. Apa kata cik di surat? Nanti, di bulan, di buding, di buding. Cik surat. Oh, durahnya koko. Jangan gaduh. Dah sudah pukul nyoe. Bagi kita dulu nak anak buluk. Dah nak dan nyoe. Nak nyayu, nak payah koyak nyoe. Pukul cuci. Pukul cuci. Dah, ya. Oh, lupa hati ini ni. Apa dia? Tengok tu. Ada. Kita jadi orang, kita nak pakai gula, kena ada singgah. Kita nak pakai gula, kena koyak nyoe. Lepas koyak nyoe, kena bayar pada buku. Buku nyoe pula nak biar pakai gula. Lepas tu masuk dalam, bah. Hai, bah. Masuk. Hai, masuk, masuk. Oh, tubik, tubik, Allah. Tubik, tubik, tubik. Yang penting, terima kasih. Trek lagi, trek lagi. Tengok tu. Satu sampai empat sahaja. Buku tukak, wih tengok-tengok. Wih sudah cukup 5T. Oh, sudah kita bukunya. Buat tukak bulan-bulan raya. Bulan-bulan kosong, bulan-bulan raya. Raya ni kita buku tukak. Hei. Ya. Ni hadiah nasi steak ni. Pukul oleh steak. Dah cuci dah, okey, dah. Ni satu budaya kita, dia tak ada orang tua sikit lagi masa depan. Tinggal lagi lah nak bungkus tupak. Tinggal lagi lah nak bungkus nyoe, kau yang dulu. Nak pakai baju orang lain itu, sekarang pun tak ada. Cu, yang tiga, cu. Cu, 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 cu. Cu, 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 dia tu, dia tu. Okey, alih. Dan maju. Dia, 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 dia. Belah, belah, tak, belah, tak. Lagi, lagi tempat lama molek. Tempat lama molek. Lagi tempat lama molek, ya. Ya. Mungkin dia satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, 10, 11. Tanda habis, dia boleh bawa apa? Apa kita tumpah molek tak molek pula. Yang lima. Penonton, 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 penonton.